tere tulemast täna jõulusaatesse . tere . kas teile meeldivad tänavaste jõulud ? jah . ja kui küsida tohib , mis te soovite päkapikkude jõuludeks ? ma sooviksin jõuludeks endale jalgpalluri raamatut ja tema jalgpalliriietust . ja kui küsida tohib , mis koondisesse jalgpallur mängib ja mis ta nimi on ? ta nimi on Neymar Junior ja ta mängib liiga BBVA-s . ja siis see oligi meie tänane saade .